El kelîme şûr ê êj destpêkê tekwîn do em ser gindi deyn dikin dibêje peyvê Xwedê şûrê Xwedê sara ceseden we helle beynena yanê Xwedê şûrê xwe bad binirne heba çiqos pêxember hotin ji destpêkê tekwîn do û heto doxê Yesû el Mesîh Fetrok zemenî hebî. Milet bon dikir, digot, Hey milet, hey milet, hey milet. Pêxember û milet re digot, Hey milet, hey milet, hey milet. Şûrê Xwedê honokî dibêje, şûrê Xwedê honokî dibêje. Bes çi? Fêde ez tune. Pêxemberekê bimrê, Xwedê kesekî din rokê. Pêxemberekê bimrê, Xwedê kesekî din rokê. Û toliyê xwe çi ye? Însan hîn gunehkar e. Û însan hîn ji Xwedê vi dûr e. Hûn zanin? Ne gerek e artıq Xwedê gotinê xwe pêxember dê û bişînê ji xelkê re. Xwedê hil bi nefsê xwe dî. El-Kelîme, Yesû El-Mesîh El-Kelîme şûrê Xwedê dibêje sara ceseden. Xwedê peyvê xwe şand zikê Meryem el-Ezra. Meryem, di Încîlê Lûqa yek de tu dixwînê, dibêje Meryem el-Ezra qîskik bî, ne zewcî bî û melek Cibraîl hat cem Meryem, got Meryem, ni'metê Xwedê li ser te ye, qed wecedtî ni'me. Bibêje ni'me. Yanê ew ê te yanî karê te û rehetbînê te di vê mewduê de tune. Hev ji ni'metê Xwedê ye. Vê kes ke ji te bibe hev ji ni'metê Xwedê ye. Okey, Meryem tê bi hol bibe, wekî çû bi hol bim û mêrikî nas nakim. Ez ê çû bi hol bim em mêrikî nas nakim. El-Ruhul Qudus yehillu aleykî. Gilê gilê. Em ne mêrikî ji te re tînin, ne pêxemberikî ji te re tînin, ne nizam çîkî ji te re tînin. Lenî vê kesî ke ji te be, vê mewlûd ê ke ji te be, heva xitê Xwedê ye, ne xitê însên e. El-mewlûd minkî, bes berî mewlûd minkî, ez naxwazim tu xwe ser ayetê re çekê. Melek Cibrîl ve dibêje El-Qudûs El-Mewlûd minkî yud'a ibnullah. Xêr e Qudûs? Ti konê kesekî ji min re xeber dê ser gende hotî yozmîşkirin Qudûs xêncî Xwedê. Xêncî Xwedê navê Qudûs li kesî notê kirin. Bes li enî vê şûr ji hundir Xwedê derketiye, li enî Xwedê Qudûs e. Vê şexsê kişta were Qudûs e. El-Qudûs el-Mewlûd minkî yud'a ibnallah. Rabî eşxas nexwendin, paşkonkî fehm kirin, goyî Xwedê zewicî kafir e. No way. Kîtab Muqedes vê tişt we nabe. Li ber me naelmîne. Bes ez dixwazim ayetek heye tu bi min re terkîz ke ji Încîlê Lûqa please. Ez kê te biftilînim Yuhenna. Ayet 37 dibêje Li'ennehu leyse şey geyr mumkin ladallah. Lûqa yek ayet 37 Binêrin ehebbe ez zanim mumkin tu li vê derê rûniştiye hîro ew tu me dibîsê tu dibêjê çû. Meryem bi xwe ecêb ma. Meryem el Ezra bi xwe ecêb ma. Çû vê tonî çû yanê yanê mesela mesela û neka ez zanim tano tu çe dikê malê êqil û tu tehlîl dikê çû yanê çû yanê şûrê Xwedê eke bi beden bê were nav me. Îro dixwazim ez ser bêjim. Leyse şey geyr mumkin ladallah. Heger gi Xwedê bi dengkirinekê bi şûrekê erd û ezman çêkir, Xwedê konê bi şûrekê beden bistînê û dokefê nov me. Emîn? Emîn? Emîn, emîn. Okey, bi min re biftil Încîlê Yuhenna, em temam bikin bi hev diro. Ayet 14 me xwend dibe El kelîme sara ceseden we helle beynena we re'eyna mecdehu mecden ke wehîd min el ab memlû'en ni'me we heq. Okey, binere. Yuhenna dibêje, Wextê Yesû hat nav me, me mecdê Xwedê di vê şexsî de dê. Vê şexs memlû ni'me û heq. Tije ni'met e. Ni'metê kê? Ni'metê bavkê xwe. Û heqê kê? Û heqê bavkê xwe. Ji ber wê tu dibînê Yesû di Încîlê Yuhenna dibêje, Ene huwe et-terîq wel-heq. Wel-heyat. Bira dixwazim ez te re bêjim til nîvê çi ye? Heger gi Yesû hat memlû ni'me û heq. Heger gi Yesû hat vê guneh bî. Û Yesû merî kwîr bi çav kirin. Û merî mirî ji erdê rakirin. Û ji xelkê giyo hez kir. Û sîlok li xelkê nexist. Tu zanî memlû ni'me û heq. Xelkê li Yesû nirî. Got heger gi kê Yesû dî, Xwedê dî. Îro tu li nîvê çi ye? Tu li nîvê çi sekiniye? Ez dixwazim bi eşxasê mu'minîn re bibim bawermend û hev rîsalê dîrek ji eşxasê îman kirine re. Yesû el-Mesîh memlû ni'me û heq. Di vê wextê me noko do gerek ez te tiji bin. Memlû ni'me û heq. Îro ez dixwazim her kes ser xwe bifikire. Tu îro tu ji çi tijî ye? Heger gi Xwedê te îbadet dike memlû ni'me û heq, gerek tu tiji bê memlû ni'me û heq. Mu'min û virek nomeşê. Mu'min û nesob nomeşê. Mu'min û lingik li vir gi nomeşê. Memlû ni'me û heq. Emîn? Em tamam bikin? Esîs nîna digot wextê te. Okey. Ayet 6. Dibê ومن مثل ومن ملئه نحن جميعا اخذنا نعمه لو كعنية كعنه كعنية في نعمات خدي شون معناه چه؟ معناه ملاتي گنده گی کنه به في نعمات جه ببه كعنيكا هل دده ومن ملئه نحن جميعا أخذنا نعمة فوق نعمة. أوكي آيات 7. لأن الناموس بموسى أعطي لأن الشريعات خلال موسى رو خده دوما ليه؟ لنوكو وقت يسوع المسيح چه غيري أما نعمة وحق فبيسوع المسيح صار. آيات 8. خزم تلسر شاشة الآيات 8 بناره و تپی بفکره. کیجان کس هات سر و عرضه و العزمین گوت من خودی دیه؟ الو وانا دست بيك ايه من بمرابين اوكي هو گوت يسوع او شوره خودیه ها اما تن آیات 8. دبجي خدي الله لم يراه احد قط. ايوه حتى دي تبي تفكري. هر کسک سر و عرضه هات بنی آدمه ji mama û baba hat kesî bi çavê Xwedê diye tune. بس عجله معك اوكي الابن الوحيد بنرى الذي في حضن الاب هو خبر اوكي بنرى يسوع المسيح ji destpêkê dinyayê de di ku derê de bû di hundir Xwedê de bû. Peyvê gendiye şûrê gendiye. و کیج ما رو سر عزمین خبر دو کیج ما رو سر خودی خبر دو ای کسی خودی دیا ایج جم خودی ہوتیا و اینو کوج جم خودی و ای که بفتلش جم خودی يسوع المسيح غنجوي كس خدي نادية لأني هو بيفي خدي هو كلمة الله الأزلية. آمين هاليلويا باسم يسوع. يراد خزم استار بيجم إيش جم خدي هوتي زونه چه جم خدي آیا ای عرضه غير اخباري عرضه نزونه مل کش خربانه کنه انا ترد بيجم ورا دینی خوب غیر اتشتکی دین دکم جه دین مهم تره. تهرب کس که هندوسی روتيكا في مناقشة ممكن اشترن تر دينك. اصلا انا سر دين دينكم انا سر عقيدة دينكم انا سر طائفة دينكم وين اجبروي يسوع المسيح شوره سر خو کسی نگود. کی کنه سر خو بجه انا هو القيامة والحياة. از هو قيامتم از هو حياتم. يسوع كونه وببه خيرا لأن يسوع واجود وجنوف مريو رابي قولا وفعلا. اگر قلت الشور كي ببه وخلق ده حياتي تاد نبينه خلق يبتر بجه تختور خود درمان بکن. Subhanallah vê tişt mobênê min ano mobênê min û nefsê xwe bin. Û vê vê şûr ji min qebûl ke bi hezkirin. Şerqul Awsat ewel tişt li ber me elimandin, ekter vir mezin li ber me elimandin, ummetun erabiyetun. Çi dek hel hekî. Ser lûh te didî bes erdê çû. Sibê sibê zû em diçûn Sibê zû em diçûn me ser ew ê lûh dikir. Vêr digotin çi hikmet el-yewm? Hikm hikmet el-yewm. Me ser lûh dikir. An-nazafetu min el-îman. Heta hîvarî tilî zibalê pişmalê me dişewitî. Min el-îman. Ema min reb nizam çi qacar ev moknê dijom şî esîrê. Tu biçi bera vê meydankê der te tûrid neylû bidiyo. Nazafe min el-îman. Ji ber wê em şûrna dikin bes em neqonderêne, okey? Em şûrna pir mezin dikin bes em neqonderêne. Bes ez dixwazim ez te re bêjim ne şûrik Yesû el-Mesîh got û nekir. Dizanê ê min ez ne perwerdekirî me. Pir eşqa sene difikirin em perwerdekirî zin perwerdekirî software kirine û tiştê hewna dixwazin fikrê me diçandine û em wekî rîmon elektron deyn dikin. No no. Ez dixwazim ez te bêjim min tehm kir. Wextê te tehm kir boşqe tu bibîsê. Hîra dixwazim ez te bêjim Yesûa dibêje min rêk dî û ez rêkê ji te re xeber dim. Xêr gunî te li stî te bê. Badî te vê şûr 20 tu derê xwe li ber kîjan kevrî xor dikê, tu derê ku tu zanê, tu hur e. Bes ez dixwazim ez te re bêjim tê nebê min nebîst. No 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 te 20. El ibn el wahîd ellezî huwa fî hidn el ab huwa xeber. Wî ji me re xeber da. Îro dixwazim ez te dawet kim. Ez te dawetê cem peyvê Xwedê Yesû el Mesîh. Wî zane bin biner milke ji xwe te nekenê û te re nebêjê ê min şexsiyen ê min şexsiyen li pir li mol cem kontok çêdibî gizgizi çêdibî okey ser vê mewduê. Bi min re digotin çi? Bi min re digotin lek no no ne Yesû el Mesîh ew lo wê ew peyvê Xwedê ye gotinê Xwedê ye lê no no Yesû el Mesîh hew ê hew yanî bîşara ji Xwedê do bî lûmê em dibên Yesû Mesîh gotinê Xwedê ye. Okey heger giwa ye heger giwa ye di pir dero de yozmîşkirî ne we beşernakum we beşernakum we beşernakum xêr e ille Yesû el Mesîh ew peyvê Xwedê ye. Xêre ser kesî din nehot yozmîşkirin hev peyvê Xwedê ye. Huwe kelîmetehu, ew şûrê wî ye. Yo dixwazim ez te re bêjim. Ekter cor, ekter rû, ekter zeman em mihtacî Yesûan vê zemanê me no ku ye. Ekter ci, ekter ci tu newîrî reyê xwe bidê, tu newîrî reyê xwe şexsî bidê ser Xwedê hew Şerqel Ewsat e. Gî mihomî ne ji ber Xwedê ve. Kesek şeab tune ye. Gî mihomî ne. Tu tu bi yekî re reyê xwe didê yekî nav çavê te xê. Tu reyê xwe şexsî tu didê tu dibê vê tişt min ew ke. Wî zanin xêr e ji ber wê noko û rûyê pê jî Xwedê ke Şerqel Ewsat bihezînê. We fikrê ser min biriye, îbadetê wîn ji min re dikin ne gerek e. Heger gi hezkirinê min di nav we de tune bê û yekbînê min di nav we de tune bê îbadetê we ne gerek e. Ji ber wê tu dibînê Xwedê Şerqel Ewsat gî dihezîne. Û em dibînin hew dibê xew xwîn e. Bes pîşê wî Xwedê li me were rehmê. Xwedê li me were rehmê. Xwedê li me were rehmê. Ez kê biftin me İbraniyên wezî xelos kim. Saya sîs niyad mir got wext ê te ye bes. Okey. İbraniyên ya ke dixwazim bixwînim hînim bîrê te manê tu ji bîr neke. Allah بعدما كلم الآباء بالأنبياء قديما بأنواع وطرق كثيرة. yak yak İbraniyên yak yak. Kellemena bibêje kellemena. Okey Melek Cibraîl hat cem Meryem û got vê kesî kişte bi hevû xilaskor e ji her kesekî îman kir. Kellemena fi hezîl eyam l-exîra fi ibnihi. Ellezî cealehu warîsan li kul şey ellezî bihi eydan amile el alemîn ellezî huwe beha we mecdihi we resm cewherî we hamil kul el eşya bi kelîmet qudretî we hamil kul el eşya peyvê Xwedê hûn zanin erd û ezman gî xwest terîxê Yesû el Mesîh hindo bike. Heger gi xetê beşerî bo ê hindo bibo. Bes li enî xetê Xwedê ye hindo nabe. Hamil kul el eşya bi kelîmet qudretî. Hûn zanin heger gi tu min re bes çîçkê terkîz ke Pêxember giştik û hatin ser vê erdê û gotin çi? Gotin ey milet, ey gelo vegerin cem Xwedê. Kesekî kurmanc hebî ecer îman kiribî bi Mesîh. Wextê ser Mesîh tebşîr dikir, cakê ez çîm, em bi hevdu re rûniştibîn fetrokê, min cakê çîm min dît TikTok vekiriye û meqta vîdeo çêdike. Min dît li hêlê yekî tê, ez çîm, min got tu dibêjî çi? Dibê, ez dibêjim ey ebdî serreş vegere cem Xwedê. Okey, ji ber wê ez dixwazim ez te re bêjim, Yesû el-Mesîh huwa Resm cewherî, behaê Xwedê û mecdê Xwedê gî di şexsê wî de. Emîn? Emîn, emîn, emîn. صحيح ويتحف لذلك كما يقول روح القدس اليوم إن سمعتم صوته فلا تقسوا قلوبكم كما يقول الروح القدس رحي بيروز دبيجي In sema'tum sewtehu l-yewm, Heger gi te vê peyvê 20, te vê şorê 20, la tuqessu qulubekum, dilê xwe hişk mekin. Her şexsekî li me sêr dike. Ez ji xwe ê bawermend li vir ez dixwazim ez te teşcîh kim berê ez xelos kim. Di sahê çorê de ser Yesûa el-Mesîh dibêje, sahê çorê ayet 14 dibêje, Fe iz lena reîs kehene azîm. Qed ijtaze semawat. Yesûa el-Mesîh hat ser vê erdê, paşê hilkişî ku derê? Hilkişî ezmên. Niko ne mewduê min û te çû hilkişî bes hilkişî. Okey? Yesû çîk? Yesû ibn Allah dibêje felinetemessek بالاقرار دائما آیات 5 لانه ليس لنا ببêje ليس لنا Tu ne wekê eşxosê bon dikin, bon dikin, bon dikin, bon dikin, bon dikin û kes gindin nobîsê. Tu ne wekê van şexisnowe. Ayet 5 dibêje لانه ليس لنا رئيس كهنة غير قادر ان يرسي لضعفاتنا بل مجرب في كل شيء مثلنا. يسوع المسيح هود 33 سالا سر vê erdê eşî. Tenebîn dî, birçîbîn dî, lacî bî, ji bajarê xwe derket, dî siyasê çi qas meslehecî ye, mewduê siyaset çi qas meslehecî ye, dî milet çi qas vê şivan e, Kîtab Muqedes dibêje Yesû li enî îşî bi we dihesê. Mucerreb fî kul şey. Îro ez dixwazim ez te re bêjim gi tu te'ban e, Yesû ser vê erdê te'b dî bi te dihesê. Heger gi tu birîn e, Yesû ser vê erdê birîn bî bi te dihesê. Heger gi tu pê dihesê tu hindo ye, tu ji malê xwe derketiye, îro ez dixwazim ez te re bêjim seddiqnî Yesû el-Mesîh. Wî zanin pir cara heye vê şûr em dikin dibêje kesek bi derdî te no hesê ille ketî derdî te. Elo. Kesek bi derdî te no hesê ille ê ketî derdî te. No ku em miletê cenûb hot ma malê xwe veke.